Aduh, abis bebenah enak ya, tiduran nih. Duh, enak banget dah. Nyantai dikit nggak apa-apa kan ya. Nya, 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 nya. Kenapa sih Nul teriak-teriakan aja, baru juga mau merem. Kenapa? Ada apaan? Nya, di depan ada tukang odong-odong tuh, Nya. Ayo mau naik, Nya. Ayo naik ya, Nya. Nya, ayo mau naik, Nya. Boleh. Kagak ah, kagak. Naik apaan odong-odong? Enggak ah, kan kemarin udah naik kemudi puter. Masa naik odong-odong lagi, ntar pusing pala lo. Ye, nggak usah ye. Ah iya, itu kan kemarin malam. Sekarang kan beda lagi itu, Nya. Abang-abangnya di depannya. Ayo mau naiknya. Dibilang enggak ah, sono. Nya mau bobo. Sono deh main sono. Nya mah emang pelit sama Aye. Nggak sayang Aye. Nya mah emang pelit sama Aye emang. Ya, tukang odong-odongnya udah pergi ya. Aye nggak bisa naik odong-odong. Aduh, nggak ada babe. Aye nggak bisa naik odong-odong nih. Aye mau naik odong-odong babe. Babe kemana sih babe nih? Lah, si Minul kenapa tuh nangis? Minul, Minul kenapa nangis, Nul? Di rumah nangis kenapa? Eh, nya, nya. Mail. Minul mau naik odong-odong, tapi odong-odongnya tadi pergi. Iya, Mail. Minul mau naik nggak boleh, maknya jadi keburu pergi deh abang tukang odong-odongnya. Oh gitu, kebeneran nih kita mau pada nyari odong-odong nih. Si Mail sama si Anabel nangis pengen naik odong-odong. Yuk ikutnya Nya Mail aja, nanti Nya Mail naikin. Iya Nul, bareng kita Ayo, aja yuk. yuk. Yuk Nul yuk, bareng kita aja yuk. Ya jalan deh. Beneran Nyonya Mail, yaudah yuk jalan yuk. Makasih ya Nyonya Mail. Iya sama-sama deh, yuk jalan. Tuh dia tuh bagi tukang odong-odongnya. Ya lu nanti aja deh sama mana ye. Ayo Neng, ayo toh, ayo naik odong-odongnya nih. Mumpung lagi muter odong-odongnya. Yuk buruan dipilih aja tuh, lucu-lucu bentuknya. Naik aja ye. Iya, abang odong-odong, ayo mau naik nih odong-odongnya. Yuk kita naik yuk, Anabel, Mail. Buruan naik, Anabel. Iya, Minul, aku lagi milih nih mau naik yang mana nih. Yuk, Mail, yuk naik yuk. Asik, akhirnya ayo naik odong-odong juga nih. Makasih ya, Nyonya Mail. Mail juga makasih ya. Anabel, makasih ya. Iya ya Nul, seru juga ye. Iya sama-sama, nggak apa-apa deh ye. Kita naik bareng-bareng kan seru. Ye, ore. Iya nih, Anabel juga seneng naik odong-odong. Aduh, ayah bener-bener ketiduran. Si Minul kemana ya? Dia tadi nggak kelihatan. Jangan-jangan dia diculik tukang odong-odong ya. Aduh, gawat nih.